Na vola na Same wase 136. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko koya, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Dou ia na vakavinavinaka vua na nodra Kalou na kalou, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Dou ia na vakavinavinaka vua na nodra Turaga na turaga, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua sa kitaka na cakacaka mana levu duadua ga, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua sa bulia na lomalagi ena nona vuku, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua ka tevuka na vanua ena dela ni wai, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua sa cakava na rarama lelevu, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Na matanisiga me lewa ena siga, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Na vula kei na veikalokalo me lewa ena bogi, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua ka vakacacani Ijipita, ni sa vakamatea na nodra ulumatua, ni sa sega ni mudu na nona loloma. A sa kauti ira tani na Isireli mai vei ira, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ena liga kaukauwa kei na liga sa dodo yani, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua ka wasea rua na Wasa Damudamu, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ka sa vakauti ira na Isireli me ra lako e loma, ni sa sega ni mudu na nona loloma. A sa biuti Fero kei na nona ivalu ena Wasa Damudamu, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua ka kauti ira voli na nona tamata e loma ni lekutu, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Vua ka vakamatei ira na tui lelevu, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ka vakamatei ira na tui sa rogo, ni sa sega ni mudu na nona loloma. O Sioni, na nodra tui na Amoraiti, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Kei Oki, na tui Pasani, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Sa solia na nodra vanua me ivotavota, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Me nodra ivotavota na nona tamata na Isireli, ni sa sega ni mudu na nona loloma. O koya ka nanumi keda ni da vakaloloma, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Sa vakabulai keda mai vei ira na noda meca, ni sa sega ni mudu na nona loloma. O koya sa solia na kedra na ka bula kece ga, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Dou ia na vakavinavinaka vua na Kalou kei lomalagi, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Wase 137. Mai na uciwai mai Papiloni eda a tiko sobu, io, eda a tagi ni da nanumi Saioni. Eda a vakarubeca na noda api ena wilou ena kena maliwa. Ia ko ira mai kea era a kauti keda vakabobula, era sa kerei keda meda ia na sere. Kei ira era sa vakacacani keda era sa kerea meda vakamarautaki ira, ka ra sa kaya, dou seretaka vei keimami e dua na sere vakaSaioni. Eda na seretaka vakacava na sere i Jiova ena nodra vanua na kai tani? Kevaka kau sa guilecavi iko, Jerusalemi, me qai guilecava na kena vuku na ligaqu imatau. Kevaka kau sa sega ni nanumi iko, me qai kabita sara na loma ni gusuqu e cake na yamequ. Kevaka kau sa sega ni rekitaki Jerusalemi vakalevu, ka vakalailai na ka kece ga kau sa dau rekitaka. Mo ni nanumi ira Jiova na luve i Itomi ena siga i Jerusalemi. O ira era kaya, dou vukica, dou vukica, ia kei na kena yavu. O iko na goneyalewa ni Papiloni, sa lewai me vakarusai. Sa na kalougata ko koya sa cakava vei iko me vaka ko a cakava vei keimami. Sa na kalougata ko koya sa taura na nomu gone lailai ka viritaka ki na vatu. Wase 138. A Same i Tevita. Au na vakavinavinaka vei kemuni Jiova ena lomaqu taucoko. E matadra na Kalou kau na seretaka na vakavinavinaka vei kemuni. Au na masu vaka ki na nomuni vale tabu, ka vakamolimoli ki na yacamuni ena vuku ni nomuni yalololoma kei na nomuni dina. Ni kemuni sa vakalevulevuya na nomuni vosa me uasivia na yacamuni. Ena siga kau a tagi kina ko ni a vakarorogo vei au, ka vaqaqataki au ena yaloqu ena kaukauwa. Era na vakavinavinaka vei kemuni Jiova na tui kece ga e vuravura, ni ra sa rogoca na vosa ni gusumuni. Era na seretaka na ivalavala i Jiova, ni sa ka levu na iukuuku i Jiova. E dina sa cecere ko Jiova, ia sa vakaraici ira era sa yalomalumalumu. Ia sa kilai ira vakayawa na viavialevu. Kevaka kau sa lako ena loma ni ka rarawa, ko ni na vakaukauwataki au. O ni na dodoka na ligamuni ki na nodra cudru na noqu meca, ka na vakabulai au na ligamuni matau. Ena vakaotia ko Jiova na ka sa vo e na vukuqu. Sa sega ni mudu Jiova na nomuni loloma. Mo ni kakua ni biuta na cakacaka ni ligamuni. Wase 139. Vua na domonisere, a Same i Tevita. I Jiova, ko ni sa dikevi au, ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tu cake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto, a sa kila deivaka na noqu ivalavala kece ga. Ni sa sega e dua na vosa e na gusuqu. Sa sega ni kilai deivaki kece sara ga vei kemuni, Jiova. O ni sa vakaliti au ki muri, ki liu tale ga, ka sa tabaki au e na ligamuni. A vuku vaka koya sa dredre sara vei au ni sa veivakurabuitaki. Sa cecere, au sa sega ni rawata. Meu lako tani ki vei meu yali kina mai na Yalomuni? Se meu dro ki vei meu kakua ni tiko e matamuni? Kevaka kau cabe ki lomalagi, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau vakarautaka na noqu imocemoce mai bulu, raica, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau sa taura na taba ni mataka, ka laki tiko mai na sauka ni wasawasa, ena tuberi au ga mai kea na ligamuni, ka tauri au na ligamuni matau. Kevaka kau sa kaya, io, me tabonaki au mada ga na butobuto, sa na qai rarama sara vei au na bogi. Io, na butobuto sa sega ni vunitaki kina e dua na ka vei kemuni. Sa cila na bogi me vaka na siga. Sa tautauvata vei kemuni na butobuto kei na rarama. Ni kemuni a bulia na noqu ivi, ko ni a ubi au e na kete i tinaqu. Au na vakavinavinaka vei kemuni, ni sa ka rerevaki ka vakurabui na noqu ibulibuli. A ka veivakurabuitaki na nomuni cakacaka, a ka oqo sa kila vakavinaka na yaloqu. Sa sega ni vuni vei kemuni na suiqu, niu a caka vakavuni, niu a vakamataitaki e ruku i vuravura. Niu sa vaka na vulavula wale sa kunei au na matamuni. Ia sa volai kece sara na tikiqu e na nomuni vola, me caka tiko e na veisiga, ni sa sega ni caka oti e dua. Sa ka talei vei au na nanuma ni lomamuni na Kalou. A ka levu na kena iwiliwili. Keu sa via wilika, ke sa ka levu ka lailai na mata ni nuku. Ni kau sa yadra, edaru sa tiko vata ga. Kemuni na Kalou, e dina ko ni na vakamatei ira na ivalavala ca. O koya dau lako tani kina vei au na tamata liga ca. Ni ra sa vosa vakacacataki kemuni, a ra sa cavuta wale ga na yacamuni ko ira na nomuni meca. Au sa sega beka ni cati ira era sa cati kemuni, Jiova? Au sa sega li ni vakasisilataki ira era sa tu me veimecaki kei kemuni? Au sa cati ira vakaidina sara era sa noqu meca. Mo ni dikevi au, na Kalou, mo ni kila na lomaqu. Mo ni vakatovolei au, ka kila na nanuma ni lomaqu. Ka raica se sa dua na itovo ca vei au, ka tuberi au e na sala ni bula tawa mudu. Wase 140. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. Mo ni vakabulai au, Jiova, mai na tamata ca. Mo ni maroroi au mai na tamata loma kaukauwa. Era sa nanuma ca tiko e lomadra, era sa dau soqoni vata me ia na ivalu. Era sa vagatara na yamedra me vaka na gata. Na weli gaga ni gata daukata sa tiko e na tebe ni gusudra. Sela. Mo ni maroroi au, Jiova, mai na liga ni valavala ca. Mo ni vakabulai au mai vua na tamata loma kaukauwa, o koya sa via vukica na noqu ilakolako. O ira na viavialevu era sa birika lo na dai me rawai au, kei na dali. Era sa tevuka na lawa e na bati ni sala. Era sa birika na dai me rawai au. Sela. Au a kaya vei Jiova, o i kemuni na noqu Kalou. Mo ni vakatudaligamuni, Jiova, io, na domo ni noqu masu. I Jiova na Turaga, na kaukauwa kau sa bula kina. Ko ni a vakaruruga na uluqu e na siga ni valu. Kakua ni solia, Jiova, na ka era gadreva na ivalavala ca. Kakua ni vakayacora na nona vere ca, de ra vakalevulevui ira kina. Sela. Ia ko ira sa liu vei au, era sa vakalati au. E na ubi ira na ca e vosataka na tebe ni gusudra. E na tauci ira na qilaiso sa waqa tu. Era na biu ki na bukawaqa, ki na ikeli titobu, me ra kakua ni cabe cake tale. E na sega ni tiko dei e vuravura na tamata dau vosa levu. E na vakasavi koya ga na ka ca me mani rusa kina, a tamata loma kaukauwa. Au sa kila ni na lewa vakadodonu ko Jiova e na vukuna sa vakararawataki, e na vukuna tale ga na dravudravua. Sa dina, era na vakavinavinaka ki na yacamuni ko ira na yalododonu, e na tiko ga e matamuni ko ira na ivalavala dodonu. Wase 141. A Same i Tevita. I Jiova, au sa tagi vei kemuni, mo ni kusarawa mai vei au. Mo ni vakatu daligamuni niu sa tagi vei kemuni. Me tikotiko ga e matamuni na noqu masu me vaka na imadrali boi vinaka, kei na noqu dodoka na ligaqu me vaka na imadrali ni vakayakavi. Mo ni lesia, Jiova, na ivakatawa ki na gusuqu. Mo ni vakaraica na katuba ni tebe ni gusuqu, me kakua ni goleva na ka ca na lomaqu, me kitaka na ivalavala ca kei ira na tamata dau caka ca, ia meu kakua ni kania na kedra ka kamikamica. Me yaviti au ko koya na yalododonu ena yalololoma. Ia me vunauci au ko koya, ena vaka na waiwai talei ki na uluqu. Ena sega ni bureitaka na uluqu, ia kau na masu ga ni ra sa ia tiko na ca. Ni sa bale na vanua veivatu ko ira na nodra turaga ni lewa, era na rogoca na noqu vosa ni ra sa kamikamica. Me vaka e dua sa cukicuki ka sa tu na qele qa ena dela ni soso, sa veibiuyaki vakakina na suidra ki na gusu ni bulubulu. Ia sa rai vei kemuni ga, Jiova na Turaga, na mataqu. Au sa vakararavi vei kemuni, kakua ni laiva wale tu na yaloqu. Ni maroroi au mai na dai era birika vei au, kei na nodra icori na ivalavala ca. Me ra bale ko ira na ivalavala ca ki na nodra lawa, ka meu sa dro bula duadua ko i au. Wase 142. A masikili i Tevita, a masu ni sa tiko ena qaravatu. Au a tagi vei Jiova ena domoqu, ia ena domoqu kau a vakamamasu vei Jiova. Au a vosa e matana na noqu tagi, au a vakatakila e matana na noqu rarawa. Ni sa luvu e lomaqu na yaloqu, ko ni a kila na noqu ilakolako. Ena sala kau a lako kina, era vunia kina na icori vei au. Au a rai ki ligaqu i matau, ka raica ka sa sega na tamata e via kilai au. Sa yali vei au na idrodro, sa sega na tamata e lomana na yaloqu. Au a tagi vei kemuni Jiova, au a kaya, oi kemuni na noqu idrodro, na noqu ivotavota ena vanua ni bula. Mo ni vakarogoca na noqu tagi, niu sa vakamalumalumutaki sara. Vakabulai au mai vei ira era sa vakacacani au, ni ra sa gumatua vei au. Ni kauta tani na yaloqu mai na vale ni veivesu, meu vakavinavinaka kina ki na yacamuni. Era na voliti au na yalododonu, ni kemuni na cakacaka vakayalololoma vei au. Wase 143, a Same i Tevita. Ni rogoca na noqu masu, Jiova, vaqara daligamuni ki na noqu kerekere. Mo ni vakarorogo vei au ena nomuni yalodina kei na nomuni yalododonu. Ia mo ni kakua ni lewai au na nomuni tamata. Ni na sega ni vakadonui e matamuni e dua na tamata sa bula, ni sa vakacacana na yaloqu na meca. Sa buturaka sobu na noqu bula ki na soso. Sa lewai au meu tiko ena vanua butobuto, me vakataki ira era sa mate makawa. O koya sa luvu kina na yaloqu e lomaqu, sa vakaloloma e lomaqu na yaloqu. Au sa nanuma na gauna makawa, au sa vakanananu ki na nomuni cakacaka kece ga. Au sa vakanananu vakalevu ki na cakacaka ni ligamuni. Au sa dodoka yani na ligaqu vei kemuni. Sa via gunu vei kemuni na yaloqu me vaka na vanua dravuisiga. Sela. Mo ni rogoci au vakusarawa, Jiova, sa ciba na yaloqu. Mo ni kakua ni vunia vei au na matamuni, niu na vakataki ira era sa lako sobu ki na ibulubulu. Mo ni vakarogoya mai kivei au na nomuni loloma ena mataka, niu sa vakararavi vei kemuni. Mo ni vakatakila vei au na sala meu lako kina, niu sa laveta cake na yaloqu vei kemuni. Ni vakabulai au, Jiova, mai vei ira na noqu meca. Au sa dro vei kemuni mo ni vunitaki au. Ni vakavulici au meu cakava na nomuni lewa, ni sa i kemuni na noqu Kalou. Sa yalololoma na yalomuni me tuberi au ko koya ena vanua dodonu. Ena vuku ni yacamuni, Jiova, mo ni vakabulabulataki au. Ena vuku ni nomuni yalododonu mo ni kauta tani na yaloqu mai na ka rarawa. Ia ena nomuni yalololoma mo ni muduki ira laivi na noqu meca, ka vakawabokotaki ira era vakararawataka na yaloqu, niu sa nomuni tamata. Wase 144. Same i Tevita. Me vakacaucautaki ko Jiova na noqu kaukauwa, o koya sa vakavulica na ligaqu me ia na ivalu, kei na iqaqalo ni ligaqu me vala. O koya sa lomani au ka sa noqu idrodro, na noqu vale ni valu cecere, kei na noqu ivakabula. A noqu isasabai, kei koya kau sa vakararavi kina, o koya sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata vei au. I Jiova, a cava na tamata mo ni kilai koya kina, se na luve ni tamata mo ni nanumi koya kina? Sa vaka na ka wale na tamata, na nona gauna sa vaka na yaloyalo sa yali rawarawa. Mo ni vakalolovirataka na nomuni lomalagi, Jiova, ka lako sobu mai. Mo ni tara na veiulunivanua, ena qai kubou yani. Mo ni vakacaudreva na livaliva ka vakasevi ira. Vanataka na nomuni gasau ka vakakubutaki ira. Ni dodoka mai na ligamuni mai cake, vueti au, ka vakabulai au mai na wailevu, mai na ligadra na luve ni kai tani, o ira era sa dau vosa vakailasu ena gusudra. Ia na ligadra imatau na liga dau lasulasu. Au na seretaka na sere vou vei kemuni na Kalou, ena soliteri e 10 na kena wa, kau na sere vei kemuni. O koya ga sa solia vei ira na tui me ra gumatua. O koya sa vakabulai Tevita na nona tamata mai na iseleiwau sa vakacaca. Ni sereki au ka vakabulai au mai na ligadra na kai tani, o ira era sa dau vosa vakailasu na gusudra. A sa liga dau lasulasu na ligadra imatau. Ia na neimami gone tagane me ra vaka na kau ni ra sa tubu e nodra cauravou, kei na neimami gone yalewa me ra vaka na vatu ena tutu ni vale sa solo me vatu ni vale vakaturaga. Na neimami lololo me oso me kau rawa mai kina na kakana kece ga sa duidui. Me luve udolu na neimami sipi, ia me udolu vakatini ena neimami vanua ni veico. Me kaukauwa me cola iyaya na neimami pulumakau. Me kakua na basubai kei na se. Me kakua na tagi ena neimami saqata ni koro. Sa kalougata na tamata era vaka kina, io, sa kalougata na tamata sa nodra Kalou o Jiova. Wase 145. Au na vakacaucautaki kemuni na noqu Kalou na Tui. Ia, ena sega ni mudu na noqu vakavinavinaka ki na yacamuni. Ena veisiga kece ga kau na vakavinavinaka vei kemuni. Ia, ena sega ni mudu na noqu seretaka na yacamuni. Sa levu ko Jiova, a sa dodonu me vakavinavinakataki vakalevu. Ia, sa sega ni kilai rawa na kena levu. Ena seretaka na nomuni cakacaka na veitabatamata era sa veitaravi, ka tukuna na nomuni cakacaka kaukauwa. Au na cavuta voli na lagilagi ni kemuni rogorogo vakaturaga levu, ina nomuni cakacaka sa veivakakurabuitaki. Ia, era na vosataka na kena kaukauwa na nomuni cakacaka rerevaki. Ia, kau na tukuna voli tale ga na nomuni levu. Era na dau cavuta tiko ga na ka me nanumi kina na nomuni yalololoma levu, ka seretaka na nomuni cakacaka dodonu. Sa dau lomasoli ko Jiova ka yalololoma. Sa dau berabera ni cudru, a sa levu na nona loloma. Sa yalovinaka ko Jiova vei ira na tamata kece ga, ka sa yacova na nona cakacaka kece ga na nona yalololoma. Sa vakacaucautaki kemuni Jiova na nomuni cakacaka kece ga, ka ra sa vakavinavinakataki kemuni na nomuni tamata yalododonu. Era sa vosataka na kena totoka ni nomuni matanitu, ka veivosakitaka na nomuni kaukauwa. Me ra vakarogoya vei ira na luve ni tamata na nona cakacaka kaukauwa, kei na lagilagi vakaturaga ni nona matanitu. A nomuni matanitu sa tiko ga ena veigauna kece ga ka sega ni mudu, ka sa yacova na itabatamata kece ga na nomuni lewa. Sa tokoni ira kece ga era sa bale ko Jiova, ka sa vakatudonutaki ira kece ga era sa vakalairoro. Sa rai vei kemuni na matadra na ka kece ga. Ia, ko ni sa solia vei ira na kedra kakana ena gauna e dodonu kina. O ni sa dedeka na ligamuni, ka vakamamautaka na ka bula kece ga ena ka era gadreva. Sa dodonu ko Jiova ena nona ivalavala kece ga, ka yalololoma ena nona cakacaka kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira kece ga era sa masu vua, vei ira kece ga era masu vua ena yalodina. Ena vakayacora ko koya na ka era gadreva ko ira era rerevaki koya. Ena rogoca tale ga na nodra tagi, ka na vakabulai ira. Sa maroroi ira kece ga era lomani koya ko Jiova. Ia, ena vakawabokotaki ira kece ga na ivalavala ca. Ena vosataka na gusuqu na nona vinaka ko Jiova. Ia, me vakavinavinakataka tale ga na yacana tabu na tamata kece ga ka sega ni mudu. Emeni.